posachedwapa tikupasirani ena mwa ma interview amene anacheza ndi maminista amene angosankhidwa kumene lero lino ku Sanjika Paris. Takhalani pompo muone ma interview amenewa. I want to make sure that those people have food. That's a priority, because you cannot have people going to church, going to work if you don't have food. So we'll make sure that, and we want to avoid what we have seen in the past, where people are eating nyika, people are eating chiteze. I think that should be avoided. That's what the president has told us, and it is also in the manifesto. Secondly, is the issue of foreign exchange. Foreign exchange. We need that because we'll be able now to buy fuel, we'll be able to buy medicine in hospitals, we'll be able to buy fertilizers. That is a priority. Once we deal with the issue of foreign exchange, I will guarantee you we have dealt with almost 50% of our challenges. The availability of foreign exchange. Thank you so much. That's Honorable Joseph Mwanamveka, Minister of Finance, Economic Development and Planning as well. Thank you so much, and tufune nzabuno zonse ona. Zo kwambiri. Ndatokoza siku labwe. Nikati kumakumana ku Capitol Hill, because I'll be briefing you particularly and the public in terms of what we are doing. All right. So that people know that we have started work. We really appreciate. Thank you very much. Thank you so much. That's Honorable Joseph Mwanamveka. He is the new Minister of Finance in Malawi. He has just been sworn in today. He's amongst the three ministers, cabinet ministers that President Peter Mutharika has appointed in his partial cabinet. Timagamba kuti mwambo umene unali kunolumbiritsawo amene alumbira kwambiri ndi akuluakulu atatu makamaka nduna zitatu komanso akuluakulu ena awiri kuchoka ku mbali ya boma makamaka ku office ya president ndi nduna amene wandi Dr. Justin Saidi amene ndi mulembi mu office ya president ndi nduna komanso achiwiri wawo Stuart Ligomeka. Koma timagamba kuti pa appointments amene anachitika tsiku limene lija amodzi mwa iwo anali Enoch Kamzingeni Chihana, ndipo iwowa anasankhidwa ngati second vice president wa dziko lino. Uthenga umene taupeza ndionena kuti achihana sanalumbire lero chifukwa chonena kuti mwambo wawo owalumbiritsa ukuyenera kuchitika pamalo ngati akuti pa open, ndipo tamvetsedwa kuti mwambo umenewu uchitikire ku Komesa mu mzinda umenewu wa Blantyre mawa lachinayi. Akuluakulu akhale akutitsimikizira kuchoka ku chipani chimene cha Ford, akhale akutitsimikizira kuti dongosolo limene likhale motani, koma that's the information that imene ifeyo tayipeza kuti chihana akhale ndithu akulumbiritsidwa pa mwambo umene uchitike mwapaderadera. Lero iwowa sanali nawo mgulu la olumbira, koma chifukwa chake ndi chimene chocho. Ndiye iwowa ndithu tikhale tikucheza nawo kuti akuluakulu ku Ford akhale akutifotokozera kuti mwambo umenewu wakonzedwa motani. Ndi makamba za zimene anayankhula President Peter Mutharika makamaka anthu amenewa atalumbira. Anayankhula zinthu zingapo, koma chachikulu anatsindika kunena kuti akufuna discipline kumbali yakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zaboma. Chimodzi mwa icho ananena kuti misonkhano, ma meetings amene amachitika mwina ena omaoneka kuti mukungobwerezatu zinthuzi, akuti ma meeting amenewo asakhale ngati mene zimakhalira mbuyomu, ndipo akuti akufuna kuti kwambiri ma meeting ambiri azichitika pa virtual. Akunena ndithu kuti afuna kuti ma meeting ena azichitika pa virtual, osangoti kali konse anthu mwatengana mwapita kunyanja, kali konse anthu mwapita akuti yayi sakufuna kuti ziyende motero. Ndiye zambiri anafotokoza ndithu, ndipo anatsindika kunena kuti aliyense amene akhale akugwira ntchito moti mosayenera ameneyo ndithu alandire ndithu chilango chake nkuchotsedwa apa ndesana kayikire. Ndimakamba kuti Dr. Justin Saidi angolumbiritsidwa kukhala mulembi wamkulu mu office ya president ndi nduna. Iwowa ndi amene azitsogolera ndithu civil service. Congratulations and thank you. Thank you so much, my brother. You have just been sworn in as the new secretary to the office of the president and cabinet. The president has challenged you to make sure that you ensure that the civil service is competent and also there is prudence in terms of usage of resources. What would you say? Firstly, let me thank His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika for entrusting me to lead the civil service. I know it's a task, but obviously I will have to work and ensure that we help him to promote issues of governance and the like in the civil service. Government has got ministries, departments and agencies. We'll be able to work together and they'll be able to do
what is required as mandated by the establishment of those ministries. Now, if they do the right things, then each department does its own things, right things, we'll be able to progress, and the country will never be the same. The president did also not mince words. He did mention that there are too much meetings that happen in the government system, and he said that this must be checked. Now, today there are issues of technology. Not that you think of attending only physical meetings. There are Zoom meetings, there are virtual meetings, which also help promote whatever you want to say. So therefore, we'll be able to minimize physical meetings and implement, because if you are in the global world, others are doing meetings through virtual, and why not us? There have been issues to do with some civil servants adapting to change. Others have been resistant to implement new policies, new things that are being introduced. What is it that you are going to do to make sure that every civil servant is moving with time? I know as globalization is now, change is imminent. We have to change at all costs. So we'll be able to work with them, we'll be able to inspire them so that they change and we do things the right way. Otherwise, if we don't change, then we'll be doomed. But as a country, we want change, and that change is now and it will come. Chamuno Dr. Justin Saidi mwalumbira ngati mlembi wa mkulu mu office ya president ndi nduna. President anayankhula zambiri zimene akuyembekezera kuti muchite, koma kwambiri ananena kuti akuyembekezera ogwira ntchito aboma amene pa Chingerezi tingati ali competent mukutsogolera the civil service. Mwatsimikizira chani Malawi? Ine chimene ngatsimikizire choyambira ndichoti ndithokoze kwambira president potiganizira ineyo kuti nditsogolere civil service. Si chinthu chaching'ono, ndi chinthu chachikulu, koma ndiyesesa mbali yanga kuti ndipange zoyenereka, ndipanga chotheka kuti tigwirizane ndi onse amene ali mabungwe, maunduna, komanso ma agencies, kuti ntchito yathu tiziona kuti kodi mandate yathu ndi chani. Komanso boma limene likulamula panopo lili ndi manifesto yake, and manifesto yakeyo kuwaona ndi othandiza kuti dziko lino lipite patsogolo. Tiyesesa kuti manifesto ija ikwanire even mabungwe osiyanasiyana kuti akamagwira ntchito yawo azithanso kumaonekera kuti manifesto ikutani. Tikatero tipeza kuti zinthu zathu ziyenda bwino. President sanabitse mawu anena kuti meeting ena amene mmachita anthu amboma ena makhala kuti osafunikira, ena makhala kuti zomwezo mukungobwereza meeting zina mati mwina mulowe digital. Ndinokonseka bwanji kutsogolera civil service kuti zimene zitheke? Zinthu zokhweka kwambiri choti pakali pano talowa kale mu digital, anthu ali mu digital. So ngati tili mu digital tikaniranji kuigwirisa ntchito. Ma meeting a physical nthawi zina amafunikira, koma nthawi zina safunikira. Kungonjeza ma meeting a physical mmachedwesa zambiri. Choncho kukumana kwa palamya nkothandizanso kuti ntchito zina za boma ziyende bwino, ndipo tipitiriza ntchito ngati zimenezo. Tikweza maunduna monga information kuti digitalization kuti aisese kuti ntchito zotereze zizikwanira aliyese, ndipo anthu azitha kugwira nawo ntchito zina kongo yankhulana pa phone osakhala kumadikira kuti iliyonse tikakumane. Tathokoza kwambiri Dr. Justin Saidi, inu mwina tukupaseni mpata kuti muthe kuchita ntchito zina, but once again congratulations. Thank you so much my brother. Tathokoza kwambiri. Amene ndi Dr. Justin Saidi amene wandithu ndi mlembi watsopano mu office ya president ndi nduna, ndipo ayankhula zambiri zimene ndithu akuyembekezera ndithu kuzikwaniritsa motengeranso ndi masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika. Ndipo iwo anena kuti aonesetsa kuti anthu amene akugwira ntchito mboma akuyenda ndi nyengo, kusinthako kukhalepo ndithu, chifukwa akuti pali zina ndithu akutha kuona kuti ayi izi zidi inde titha kuzichita koma kachitidwe kake osati mmene ngati timachitira m'mbuyomu. Ndiye watsimikiza ndithu kuti aonetsetsa kuti onse amene akugwira ntchito mu civil service akuyenda ndi nyengo, komanso akuyenda ndi masomphenya a utsogoleri wa dziko lino. Iwo andithu atsindika kuti aonetsetsa kuti zimenezo zikhale zikuchitika. Asana choke makamaka asanabwere asaidi ndi makamba kuti mwambo olumbiritsa wachiwiri kwa president wa dziko lino Enoch Chihana. Iwo ati mwambo walumbiritsa uchitike ku Komesa Hall mu mzinda omwe uno wa Blantyre, ndipo sanachite limodzi ndi enawa kambako kuti
dongosolo lake limayenera kuti uchitike ndithu pamalo ngati pa open kumene anthu ena mwina angathenso kukaonerera kuti zinthu ziyende motero. Ndiye ndithu pano atitsimikizira kuti dongosolo lake likhale likuyenda motero. Ni makamba kwambiri nkhani imene anayankhula president. Chinanso chimene anatsindika president anawauza makamaka civil society, akunena kuti amalemekeza ntchito zimene civil society amagwira, koma akadakonda kuti nawonso civil society zimene akuyankhula azikhalanso kuti kumbali yawo akuzichita, azionetsetsa kuti ulamuliro wa democracy ukuchitikaso mu makamaka ku civil society kumeneko. Timakamba kuti tikhale tikucheza ndi aku afford makamaka kwambiri timafuna tatifotokozera kuti iwowa chiyembekezo chawo tsopano makamaka dongosolo la kulumbiritsa mtsogoleri wawo yemwenso analowa mu alliance ndi DPP, koma pano ndi second vice president wa dziko lino, kuti dongosolo limene likhale lotani. Koma mwina amene asanabwere ticheze ndi Alfred Gangata. Alfred Gangata ndi nduna yatsopano imene yakuti Minister of State, ndipo mukuyankhula kwawo Professor Peter Mutharika ananena kuti Gangata akhale ndithu akugwira ntchito kwambiri mu office yawo imene, ndipo iwo awasankha ngati kuti ayimire gawo la Chinyamata. Congratulations honorable. Zikomo. President ananena kuti kwambiri akusankhani ngati wa Chinyamata kuti so mupange represent Chinyamata. Ndi uthenga wanji umene muwapatsa Chinyamata? Ndi uthenga bwino kwambiri kunena kuti anisankhane kuti ndiyimira Chinyamata, ndi Chinyamata awo ndayimira sinikhala grade yani. Nditoli anthu akhala kufunsa mafunso kuti kodi kweni Agangata mukuti office yawo iyi akuti azitani, atakufotokozerani, how do you understand udindo wanu akuti muzitani? Nchinthu chachikulu kwambiri. Minister of State ndimene amakhala ngati Prime Minister, komano izo tizisiye koma ndi Minister of State. Chabwe mwana kuti izo tizisiye koma anthu akufunsa iya Agangata mukuti udindo ukuoneka ngati wakulira komanso mwina sangazikwanitse zimenezo. Sindingazikwanitse fa chani bwana. Ine ndapanga business mlayo muno, ndapanga business ndinzaka 19. Ma business anga ndapanga wanthawi itali. Kungona msamadiziyo ifere mazibisa. Kuna khanga kuti mayankhula mazibisa kai kwambiri. Kuna kana mayankhula mwina sibweza ntha mafusa kuti munthu ngotani. Koma kuti anthu aone zimene ifere mapanga masime chimetili. Mwina sanga yankhule yayi. Ndiye nditero nena kuti udindo ndikwanitsa. Udindo mukwanitsa koma mwina ma priorities yanu kweni mwayike pati potengera ndi mmene zinthu zikuyendera. Anakamba pa president nkhani yoti mupange empower Chinyamata, koma ma priorities yanu mwapanga set motani? Tumenda clearance. Ndikuona kuti ambira pati nangatipanga chani for zinthuzi. Ndiyangana mambiri as Minister of State. Ndiye Minister of State ndiyangana zambiri nkulu ya Chinyamata. Ndikuonera kuti ndi clearance ndikuona kuti uli tembera pati. Ndanyamata omweyo zose tendesa moenelera kuti sasangalale. Maybe briefly, you have just been sworn in as the new Minister of State in Malawi. The president did mention that you will be you will be working directly with his office. What assurance are you giving not only the youth but all Malawians? Well, it's a big position. It's the same as Prime Minister. I'll make sure that every Malawian is receiving the same treatment. First of all, we need to put Malawian first. We should not be greedy, but to serve the interests of the nation of Malawi. Others have been questioning about your capability and the capacity to serve in this particular big office. Well, because they are not close to me. If they are close to me, maybe they should know exactly who is Alfred Gangata. For now, let me be like the Thomas of Didim. But I believe I'm going to manage this challenge. Sure. Thank you so much. That's Honorable Minister of State Alfred Gangata. Thank you so much bwana. Thank you. Tokoza kwambiri amene ndi Alfred Gangata amene ali Minister of State, ndipo lero ndi mmodzi mwa nduna zitatu zimene President Professor Peter Mutharika wazisankha posachedwa apa, ndipo iwowa alumbira ngati nduna, ndipo atsimikiza ndithu kuti mwina kwa anthu ena amene amachita ngati mwakayikira choncho mwachempha kunena kuti ayi inu mukhale pamenepo mukhale mukuona kuti zintchito zawo ndi zotani. Ndiye ndithu iwowa atsindika ndithu kuti safuna kuyankhula zambiri, koma ali ndi chikhulupiriro ndithu kuti akwanitsa zomwe mtsogoleri wa dziko lino
wawasankhira wawatuma chifukwa ofesi yawo ananena kuti khale ndithu ikugwira ntchito hand in hand ndi ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino. Pano timayembekezera kuti tikhale tikucheza ndi anzathu aku Afford, ndipo ku Afford iku ndaona mneneri wawo, mneneri wa chipani chimenechi Amatulahi Mapira. Mwina Amalawi amayembekezera kuti mwina achihana akhale akulumbira pano, koma tikumva kuti ayi dongosolo limakhala losiyanirapo ndipo mwambo kukonzedwa mwapaderadera. Ndizoona ndipo yambirira dzina litilikonse ndi Amatulahi Maluwa. Maluwa osati Mapira. Ya tikana kumenyesani ku nyumba. Ndipo nkhani ndiona. Zonadi anthu kunjaku malingana ndi mmene uthenga yambirira onatulukira ndi zimene amembekezera, koma ngati kuchipani ndatsogolera ena ndi ena tinadziwitsidwa kuti pamwambo wa lero olemekezeka Enoki Kamzingeni Chihana amene ndi second vice president wa dziko lino akangolumbiritsidwa mwambo wawo sukhala lero, chifukwa chonena kuti pali zambiri zoti azikonze kuti mwamboso ukhale mwambo wa pamwamba oti ndithu dziko likulumbiritsa second vice president ndi Amalawi ndithu abadikirira mwachidwi zonse zili mchimake nthawi kwana pompano. Tikumva kuti mwambo umene upanali chikonzero choti upite kukomesa, koma mwina mutitsimikizire ndinu, komanso ngati tsiku lake mutitsimikizire ndinu. Padakali pano tingofotokoza mwachidule kunena kuti amene ali mu komiti yokonza za mwambo umenewu ali mkalikiliki kuti amalizitse, akangoti amalizitsa tikufotokozerani kuti Amalawi nso adziwitse kuti kodi mwambo umenewu kwenikweni ukuchitikira pati. Sinangani mwambo umene ukufunika ndithu uoneke kuti ndithu uli pambalambanda uli poyera ndi Amalawi ndithu angodekha zonse ndithu zili mchimake. Kusonyeza kuti kumbali ya venue komanso date zimene zotidikire. Zimene zotidikire ndithu kukamada ndithu ndi chikhulupiriro kuti kukamada tsiku la lero tikhala tadziwa kuti kodi malo ake ndi yatiyati, nthawi ndi nthawi yanji komanso ndi tsiku lanji, koma ndipo sajedwa ndithu. According to the communication that we got, we were told that all those that have been appointed, including the second vice president, will be sworn in today, but that hasn't been the case. We understand there is a different arrangement. You are the spokesperson of the party Afford, where Honorable Chihana is coming from. Maybe what information can you share with the public? Let me assure all Malawians that all the necessary arrangements to the swearing in of the second vice president of the Republic of Malawi, Right Honorable Enoki Kamzingeni Chihana, is in place, and very soon we will announce to the entire country where, when, and the exact place the program will take place. Any reason for the change of the program? So far we must let Malawians know that the swearing in of the second vice president must be done in the public place where the people and even more people must attend and more people must see what is happening, because that office is public office. Thank you so much. That's the spokesperson for Afford. I think you should do it yourself. My name is Amatulahi Anemalu, Alliance for Democracy Afford Nation of Abriste Secretary. Thank you so much. Ameno nditu ndi Amatulahi Anemalu. Iwowa ndi mneneri wa chipani cha Afford kumene kukuchokera second vice president adziko lino Enoki Kamzingeni Chihana amene mwambo walumbiritsa akuti tsiku lenileni ndi malo akhale akuti tsimikizira. Iwowa pamndandanda pa communication imene tinachilandira kuchoka ku office ya president ndi nduna zinali kungati kuti alumbira lero, koma kuti ayi sizinatero. Dzina langa ndine Kasim Aubi, ndipo ndikusiyeni pamenepo mukuonera ma program ena pano pa Zodiac Television, komanso kutitsatira pa wireless yathu ya Zodiac chimodzimodzinso pa Facebook page pathu. Ndimtokoze nzanga Hezekiah Namonde amene nditunali naye kuno kuti zioneke bwino monga amene zikuonekeramu. Ndikusiyeni pano mupitirize kuonera zina, kumvera zina pa Zodiac, komanso kutitsatira m'matsamba athu a mchezo.